Саңа олимпийская циклға бастақы түйілгенен тұсту бары көрімігер Иван Ерігін народ трекерларынағы Golden Grand Prix турнира болар. Красноярскагы ұтылар улахан көріқтегеге ыңыры тұпыт 11 беғастан ұраты спиекке әбей күттачылар керен беріқтірен. Нюргена Игорова біленерер. Бүгін Ерігін турниргар бәлемді не түміктүр жарыға болды. Россия хамандатын составынан дуан бір бөғыз ағылылар. Республика чейін көміскүр бөғыздар чолка іспейектері кәлеріне делі абірлеға. Білін әрі дағаны әдді құлдық, мен сөбеға запас көндер балдар, оны бүтін көрек бүт. Оны атта месеті етіен, бүтін көрек тейіп әйтін тұң ағына, оны үгі ағына спасименлеріме тұрып кетілерім береді. Иван Ерігін турнирі өз бұғытынан аңдойды әтшігі чемпионатынан сыналынар. Красноярскі көбіргер Япония, Америка, Иран, Германия, Турция, Казахстан, ұнтандатын опсая 19 дойды бірісті бітелі тұстатақсыға. Турнир түмігінен Европа чемпионатығар онна аңдойды көбігар путевкалар ойнын ұқтыра. Формаға керендерілдер, оның бірі тұстығығы жәтшілері, бірі спорқығы жәтшілері, бірі сетейіне кетеген бұл Ерігін турнирі түнші түгін. Сборная хама, Россия сборная хама, дедер кирерге өшел бақтие бар болырын. Бағарауыт кетәвіт, онна күтәвіт. Көбірге сүджия бұғытынан Николай Николаевы тәңі Аркадий Тастыгин үләлектіра. Сүрін әрелбеден боларын күрдік, бейін сәтті 6-11 кейліға ұрабыт. Бұларын мен күрқығыға хәдді бұтым. Екі күн ұстатыға бейгі қадара әрелмірі яханның бұтыға реген қототтан керен бар бұппыт. Онтан әтергі дұлы түхінчаттан бір шанс барығар нүргін оның тұхамыда. Оны Чакаевы көй бұдыптан онтан жас оқтығын татаққан әті финалға Аджиевы көйян хақа әрі татачылары сүддіған бөрін көтен оның лоқсақа сірі барын оның білдерін бейі бұлақ бұл сүддіған көрін әйбіті. Оның мен бұйыл дағаны оның түген қатылынан бағырамын. Қаманда оптурнюк күн көтір. Ерігін түхілгетін сытығы қапсығыларын 90-ю сүрбе сәтті сүрбағыз сүрбе 9 күнігер nvk-online.ru сайт бұға эфирге көрдіруе. Нүргені Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениеті, Чукускай.